Mafo ndi dzina limene linayamba kumveka m'makutu mwa anthu mchaka cha 2013 katswiriyu atalawa nawo mpikisano wa zoyimbayimba wa dolo wa muhudu umene unkachitika pa wailesi ya FM 101 Power. Kuchokera pa mpikisano umenewu, katswiriyu anagwirana manja ndi maproducer ena otchuka mdziko muno kuphatikizapo Daredevils ndi Wedge Records amene adathandiza kupanga Mafo kukhala mmodzi mwa oyimba akulu kwambiri kuno kwathu ku Malawi. Mafo watulutsa nyimbo ngati Akazi Amapha, Baby Yanga imene adayisinthanso kukamba za timwija ya mpira wa mapazi ya Nyasa Big Bullets ndi nyimbo zina zambiri zimene zinanso adayimba ndi gulu lake lija limene adakhazikitsa la Good Children Choir. Anthu okonda nyimbo adakonda kwambiri kumvera nyimbo za Mafo chifukwa cha luso lake lamene amalukira nkhani komanso nkhani zimene amabweretsa mu nyimbo zake. Koma chodabwitsa nchokuti ngakhale katswiriyu akuyimbabe nyimbo mpaka lero, koma nyimbozi sizikumveka monga zinkamvekera kale. Factory265 Media icheza naye katswiriyu kuti timve kuti kodi chete amene wachitikayo akuchitika chifukwa chani, chifukwa pano dzina la Mafo silikumveka monga mmene linkamvekera kale. Madala Mafo mwati mwasowa pakati patatifotokozereni zi amene izokhala bwanji. Sikunaandira makusonga amene ode moyo muzima ndipwetekesa mutu pano nangufika no bongo siya kuti basi tamali ngale kwambiri kwa wina siku lomwelo andiuze kuti madala Mafo pano ndemwe abwera wina siku lomwelo madala Mafo matizi bwana ndizi zizi ndizani ase yesu jida kwe mene kuindira ase kuti balalisa kuti zikhala bwanji singoisiya bwanji yenda kuendera pomwemo komano to be honest mbali yanga refu mbali yanga amwene nozozika kuti nyimbo zokuti zilibe sensi koma zikuchuka nde takunena kuti ili complicated. Tafotokoza bwinobwino kuti chikumachitika ndi chani makamaka ku music industry kumeneko, kuti wafotokoza pati nyimbo zimene zikumatchuka zimakhala kuti zilibe sensi, nyimbo zimene zili ndi sensi zovutika kuti mwina zidziwike bwinobwino. Tatambasula kuti chikumachitika ndi chani ku music industry kumeneko kuti zizichitika motere. Zimene chomwe chikumachitika nkuona mwanga ine izizi ndiyankhula chipacho nena kuti mantha ndichibe eti ine nafusidwapo kuti apiswake kuti amene sanalongo Satanic ase joine kana wa Satanic ile natsuka ni mphaso ya mlengi nene mphaso ya Satana ndeziteka bwanji kuti ineyo zitembeze Satana nofezo lusole yapandibasandi mulungu oludimbe nyimbo kayaichuka kayaichuka zibe nazo nchiko kwapo nopazikoleka ngati anthu kuti achuke akumati uzondo sentanda wako inende likuti silima mwene kamba nkhani imene ndi nkhani yokuti mwina ambiri yatidzidzimutsa kuti anakupanga approach kuti ulowe Satanic. Tafotokoza zinakhala bwanji? Zafotokoza zandipange interview next time apati tikambirane nkhani ina ya tikanakota sinanga anthu amene akutimva pano mwina akadafuna atayidziwa nkhani imeneyi kuti yukhala bwanji ndezi kanakhalanso bwino mwina utatambasulako pang'ono kuti anthu akhale ndi chithunzithunzi cha nkhani imeneyi. Basi bora angoziwa kuti amafoto anayenderedwako ndasatanici mauziwa kuti alayi oisawarisiso pano amene sali wa Satanic kuti kuti basi kukhala vutika choyerera iyi sovutika mwene sovutika andi ukudziwa chani phaso anthu eri zitisamaziona bwino ineyo I went to school ngakhale kasukulu kakekati kakang'ono ndi primary chief maphunzira kumaso munthu umabadwa ndi umunthu mulungu anatilenga mosiyana-siyana mitima zondiyosiyana-siyana inatipalise kuti what value it's not of what you value anthu amaona ngati kuti basi ngati mene nachungirapo manguti kuti basi
si olo ndikafika pamowa ndikuti ndingogona ndimweyo pandine uchu nazo komaso ndikale kuti ndikuindira chigale moto china chake chikula koma it's matter of what you value. I say success for music, success yanga for music. Someone napanga, I value my family. My family. Okay. Then someone napanga ndikufuta zilongolanga. Sasa zidwe zazimuna naonga zimazibira azilongwangu wena. Akarofuzira. Puzisa. Areze banali zisiste wena dinesi. Puzisi. Ulokuri nenda shoda zikagwereza. Ndiponyera kina kwa kuzia udaya anatipozisi. Nene mabida mene kuzudile katana. Magari mutu kutinka na pula. Kujena nova deni magoro. I value my family. Mmene wafotokozera kuti zinthu zikuyendera mwina mu industry mu iweyo tsogolo la zoyimbayimba kumalawi kuno ukulona motani? Tsogolo la zoyimbayimba anytime libwerera ntimake tili ndi mashasha ato ase oti panova kwamwena nawo ndanomo. The likes of Daredevils, so my friends. Anandiuza so mezo DP. Why? We got to push. What in the project is only you. We are ambassadors to stand at Abulobino. You may link up for the boss, but you know, very mbazi wa mafanzi yanga. Remove from mafanzi yanga. Kwa maheta onse go to hell. Kwa maremo mati matana rizanga kama nyengerera kumbugira nyimbo yake na nikakhalira tawo yopemperera danu wanga ine de maheta onse go koma mafanzi anga onse zabwino zonse udolo wanga kuona koma kuheta sa kutupa aisandita kugonja maheta mazinamiza udoro wanga kuona koma kuheta sa kutupa aisandita kugonja maheta amazinamiza. Nimalize yonke bwana. Sabarakata mitolistuta splash. Misimu yoyipa. Inendi na badwana chochikondi chankani nkani kazi aliyesewa bwino ndi mafuna ndi mukonde koma para munawe na chikondi chimawavuta angoka labesi ngompakana sakankumata sufu na kupita nane kunse ukukafusila ndikutiwa ulibe fundo kona sufu na kupita nane sufu na kupita nane kunse ukukafusila ndikutiwa ulibe fundo kona sufu na kupita nane. Sikomo mpingo imene naye Kuti children choir Mafo Nyasa B kumasolekes boy mpingo Sister Martha akuyenda ndi mbala chopereka chonde tipeleke molo wa manja chopereka chizambira pa 2000 Trump. Zikomo mpingo zikomo.